Patumi Vosik niphai 24 arni Bokajan LAC arlo Hanjanglangso ahavar pen kedamtang Vosik niphai 23 arni ingdeng 70 Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni Joysing Doloi Auditorium Diphu arongsopi along katalon pon ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen Handicraft and Woodcraft mate kesoi keret ahin keklem kachepadukpik pen ason ason rat aphan langmesensen ahormu kapaklang pon thek ajok Hanjanglangso amekar Chandra Sing Lekthe aphan Khorsing Terang Awardee Karbi Anglong Autonomous Council pen pajir pon. Labangso pen ajok patumi Vosik niphai 24 arni Hanjanglangso arat atum Chandra Sing Lekthe nong-e kachepalongdun thek apot mate Hanjanglangso arat aphan isi nongme kevanpi thek apot Hanjanglangso arat atum kachoro pajir dam mate karcho dam. Bangso karcho pon along Karbi Lammet Amei Hanjanglangso aro, Hanjanglangso KCS Unit, Hanjanglangso Sport Association, Sarihajan Bazar Committee lapen Karbi Anglong Seva Kendra ahin pen alangliphan archo pon lapen hirjume sang pajir pon. Lapen Chandra Sing Lekthe ahin pen komane abangphu bangphi atum jongsi kesoi keret ahin kacharliji aning kehang abang do pulotangte than pachini ponji puta Chandra Sing Lekthe pen nangpachinidun. Hanjanglangso pen Trison Lekthe lapen Jameson Teron, Karbi Daily News. La, seta lo, lapu ne pisar sitame, ason lo pu pisar lo subang sitame, alang ta, alangphan ko-an kerapdun, di? Kalang lo. Ne pisar along ko-an kerapdun, ne pisar pinso along alang kam klem jam, pu ke danglok kadokave sa, kadokave kedang pidun pen danglok. Kadokave ahin ta. Ason son kadokave kerapdun. Lasi alang ta jumjelo. Alang ta pu ne pisar abang ta jumjelo. Lasi alang along support dun apot, alang along kachirap dun thek apot, alangphan ta kaving pak pen. Kadokave pen lo dei. Nangparman lo dei. Lasi lahelo, netum non ove kimi atum ke ajat ta thekthedet, nang along nangcharlidunji dopik lang. Lapen ke nang laso Karbi Anglong, mate laso Karbi Anglong, laso a-symbol nangvanpi thek apot, nelitum kadokave ahin pen nangliphan suri suri akardom nangliphan pajir-iklo, pen choro pajir-iklo, lapen ke non ove kimi atum aphan sitame ansose netum aphan nangkethan ponji aphansi nangphan choro-iklo. Si netum ajat ta van mo ave, tebon sitame itum ning karong kachekhang un-e pen ajoksi pini ladak an vanglo. Lasi Lasi ne kesoi ne thekthe pu kali, ne sap ta thek. Chingsoi nang ta thek, chingrup ta chingthek. Pumdeng dong, pumdi eng. Ha, lapen ingthi ta rip thek. Muri tongpo soi thek. Kibut ta muri tongpo ta ne mena buji, muri angkek ta ne mena buji, soi ta soi. Pumdeng dong ta ne mena soi, rot ta rot. Rongtu ta ne mena soi, ta ne mena direction nangthan thekji. Rongsi ason tin ta ne, lamri athon ta soi ne thek-et. Sita ne long inut bak ke nangcharlidunji ko. Lason athak pu abang, inut ta. Mane aning amat hang ne. Mane khatuni angse. Lapen chepaduk atum ke. Laso chepadukji pulote ining ta dingdin na. Thengpi ahormu ke isi, isi ana padar chala te chekeng ke. Hala ke pachekeng le adi, adi pabi nangkok. Lasi kecharli atum aning hanghedet apa. Seta laso ot lo tangte hajira kechongdat ke jo, arni, arni. Seta la neli keklem rok akam ke aphi. Arve le jang ta klem me, arni le so ta klem me. Pen ajo ta light na lang ke duko, me pakar a. Kopi abostu ma bonai. Pen ke light duko de ju, aku bostu pharlepo, atur tur bompo, o dak chekeng ke lang. Dak chekeng ke lang, pu pu mese. Isoi kareta. Lasi ning hang abang do, rete ne kethanji. Apor ke di tuan. Thanji. Pen instrument kopima. Kopi abostu kebonai si kolangso instrument kenai. Lata chini at. Plain pulote randa. Kehong nangji pute botali. Ke-et nangji pute kirimit. Ako mihin si ke-et nangji pute pinchot. Ason dak dolo, penge gur botali. Siro ahai ke bihek nane ke bonai tang. Ot het lake hong me jaga. Dong het nang ta bihek. Imoi de jingdum nang la. Lailo. Imoi de kek tang bo de arni kek kek. Yo, anak khatuni ason do ya. Lasi nangklem dolo tangte.